Jetzt hallo, liebe Freunde der schwäbischen Sprache. I han eich heit emol drei klassische schwäbische Redensarte mitbrocht. Des Krache do hanne isch mein Hund, die tut do hanne grad en Ascht zermahle. Zeig se mol gschwind, Fina. Also des isch jetzt keine Störung im Ton, sondern des isch bloß der Hund. Also drei klassische schwäbische Redensarte, die mir besonders gut gfalle. Die erscht Redensart geht folgendermaße: A Katz mit Heetschich fangt koine Mais. Was ja nix anderes heißt wie: Eine Katze mit Handschuhen fängt keine Mäuse. Also wenn se Handschuh an hat, dann hat se koine Kralle, dann kann se zulange. Also wenn ma was erreiche will im Lebe, dann muss ma sich au nit schade dafür sei, derf ma sich nit zu schade dafür sei, einfach emol d'Händ dreckig zu mache und nazulange. Die zweit Redewendung, die mir gut gfällt, isch: Au e kromms Holz geit e grads Feuer. Auch ein krummes Holz gibt ein gerades Feuer. Also, dass es nit immer um Äußerlichkeite geht, und des wisse mer eigentlich selber aus Erfahrung, dass die inneren Werte zähle, nicht immer auf Äußerlichkeite gehe. Und jetzt kommt die dritte, die gfällt mir besonders gut. Passt auf. A feigs Fiedle lot koine laute Fiez. Des wiederhol i nochmol, des gfällt mir so gut. A feigs Fiedle lot koine laute Fiez. Ein feiger Hintern lässt keine lauten Fürze. Was au nix anderes bedeutet wie: Leit, wenn er was erreiche wollt im Lebe, dann machet Gosch auf. So, i hoff, ihr hant was Neues dazugelernt. Vielleicht hat der ei oder ander schon die ei Redewendung kennt oder au schon alle drei. Egal, Leit, i wünsch eich was. Bis zum nächsten Mal. Machet's gut. Tschüssle und ade.